Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Nag hmo tau mus yos hav zoov ncig ua si puag pem roob, tau mus ntsib muaj ib qho chaw muaj qhov nploos, tau tua lawm ib tug nploos. Yog li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws los mus saib hais tias tus nploos zoo li cas. Tam sim no na, tus no na yog tus nploos na, tua tau nqa los txog tsev na. Nyob rau lub sij hawm no kuj yog ntev kawg nkaus li lawm mas tua tau ib tug thiab. Tus nploos no nws kuj muaj qhov hnyav li ntawm 5 los 5 na, muab luj lawm muaj 5 los 5. Ces yog li ntawd nyob rau tam sim no tseem tab tom muab coj los rhaub dej muab hlab na, tseem tab tom dob tau zoo li no, tab tom tseev ntxim qab tas tas li lawm. Tej zaum ib pliag saum no yuav muab cov tawv no luas coj los mus ci, ho yuav muab cov nqaij thiab cov quav iab ib qho coj los mus ua ib qho kua quav iab noj, ho muab ib qho nqaij coj los mus hau noj kom xub xub los yog hais tias tseem tseem hais tias yog nqaij nploos xwb, tsis rau ib yam dab tsi, rau txuj lom tej nyuag ub no thab das rau dig xwb. Qhov no kuj yog ntev kawg nkaus li lawm. Ces hnub no thiaj li tias tua tau ib tug nploos los li no, muab coj los tseev ua ib pluag noj, es hu phooj ywg kwv tij tuaj nrog tseev noj ua si. No tseem muaj ob tug kwv tij tuaj nrog tseev na, tseem muab dob tau zoo li no tag xwb. Tam sim no muab tseev tau muab phais tau lawm, tab tom coj los muab txhoov zoo li qhov no na. Ib tug tseem muab tas zog cov hnyuv mos thiab lub plab los yuav xyaw na, lub plab tej zaum yuav muab coj mus ntxiab qha cia tau noj tej thaum xyaw zaub lauj, xyaw nqaij npua lauj, nqhis tau muab xyaw. Tam sim no tab tom txhoov lawm na, txhoov tsuag tsuag yuav muab coj mus ua ib qho ua kees, ib qho yuav muab coj mus ua kua quav iab. Nyob rau tam sim no tseem tab tom muab coj los ci na, cov tawv na, nqa ob daim las ntsev tau zoo zoo lawm tsis rau txuj lom dab tsi li. Noj kom hnov ntxhiab khab hais tias nqaij nploos xwb, rau qhov ntev ntev lawm tsis tau noj nqaij nploos li. Yog li ces ci kom zoo zoo kom daj daj, mam tib npaj coj mus txhoov zoo no mam coj ntsw kua txob mam noj mam mloog na. Tab tom rauv taws, tsis muaj thee thiab ces rauv taws no mam ua li no tos ib pliag kom cov phooj ywg nqa thee los txog tso. Rauv taws tag zog ib sab no ces maj mam ci rau ntawd xwb na. Ib sim neej no mas nqaij nploos mas tos peb Hmoob pheej tso tsis tau tseg lub teb chaws Los Tsuas no los nqaij nploos ces txhua txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau na, leej twg los yeej nyiam tib si. Tam sim no nqa ib qho nqaij ntshiv coj los ci rau sab nram hav thiab. Cov pem no yog tawv nqaij nploos xab phob na. Ub, ci tau mas ntxim qab heev. Lub tom no na yog lub lauj kaub kees, lauj kaub kees na lub no na. Tab tom hau rau qhov no. Cov nqaij ci no mas ub, ci tau tus ntxhiab mas tsw qab ntxiag tuaj xwb. Tam sim no muab ci tau cov tawv na, ua tau kua txob tib si, txhoov tau li no lawm, tab tom yuav los noj lawm. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuj los npaj tau cov kees kua quav iab, cov nqaij hau tau tib si lawm los rau mov rau ntawm no. Tab tom cov phooj cov ywg tuaj zaum zom zaws li no na. Thaij cov nqaij zoo rau nej, yog leej twg nyob rau qhov twg no los koom los saib, lwm hnub nej ho los rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab, los tej zaum kuj tau pluas puav tau noj thiab ib tsoom phooj ywg na. Hais txog nqaij nploos ces cov laus ces nyiam tshaj plaws li, yus cov hluas no los twb nyiam tib si thiab. Cov no na cov kua quav iab tab tom ua tau li no na, tus kwv no tseem tab tom daus, es kuv muab yees zoo li no tso rau nej sawv daws tau saib. Ob, ntsia cov kua xwb ces ntshiab si li no xwb ces twb ntxim qab tas tas li, twb tshaib plab thiab tiag. Yog li ntawd hnub no kuv coj nej sawv daws los mus saib txoj kev yos hav zoov tua tau ib tug nploos, nqa los txog vaj txog tsev muab coj los ua ib pluag noj li no. Yog muag ces ib tug no li ntawm tsib rau xees kib na, tab sis yus tsis muag, coj los noj ib pluag hu kwv hu tij hu phooj hu ywg tuaj peb noj ua ke. Qhov no yog ib txoj kev ntsej muag luag, yus tseem mus yos tau hav zoov zoo li cas los muab coj los noj kom sawv daws tau kev tham ib pliag, hais txog txoj kev sib hlub. Lwm zaus lawv ho tua tau los yus tau nrog lawv noj ib diav, los yog tau noj ib daim nqaij nrog lawv xwb los yus twb zoo siab. Zaum no yus tua tau lawm, yus npaj tau lawm, los tej phooj tej ywg tau nrog yus noj, tej niam tej txiv tej kwv tej tij tau nrog yus noj ib diav lawm ua qab tas zog no los qhov no yog kev zoo siab ntawm yus na. Yog li ntawd kuv coj nej sawv daws los mus saib xaus li no xwb, lwm zaus mam tso dua rau nej saib na.